Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorenga nini Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini ngoira ni mahega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiyo muntu Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 07
21151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru ali kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe to Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichobutindu. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Chomurigiri bwegeta sene Nsoko TV asema mbya bono nande go kwarigania somurubiri Nsoko bwakire docenga ne kitaliki kyanda mutinyi no gatano kabere na nono litukolero tukulikanganilia aramisi mwanchomurigiri totebanga TBT Thursday asema mbya bono na ekerato kwarigania elitonyara ko batogo sanga sobwamo iliyotororenga tonyara ko batukomanya negati ali tubwate asema mbya bono mwanchomurigiri ne ensemeli tutakomanyanga kikwabukire iliyotomanyanga kikwabukire na enchiro gutomanya nenchiro ya togote byogweta se namba ito ya studio ekororekana se screen number 0788666663 enere namba okobagogo kwana 92 nabo igo mwanchumurigiri asema mbya bono nabo kunyara kabago kogenda so mtandao ulio YouTube wenyara kabago stream live murubeli Nsoko bwakire iliyo nyara kabago kwemanya ali agendete gokorekana ntubwate semo ya maya astokonyara kabato komanyinga ninkigendete gokorekana kurwa chinsemo anmone sebinyoru byitokorwa asorogongo rwagusi abwekerto kwana gusi nigoto kwana chi county bere Kisii na Nyamira kera emambia bono mwanchu murigeri kana nagotebiringa numurubili Nsoko bwakire igontigandara kwa maiga ande ndarago kwani bunanarete go kwani kirenga kinga itongo mochochi na ekwereringa itongo noga ya asema mbibune ya bono igo mwanchu murigeri elitonyara kabato kogenda asobwango igo so asomurubili otonyara kabato koranga barayibali basoira asema mbia bono na abo igo chigo chikoba chinsa chiri chiguru kwense ya moto ikaransa twakomanyanga ningi kelikere sechi gazeti nabo igo twachikoba twatwara enkwanenene astokoba tugukwana naye twakwana boigo nabarayibaito elitwanyara batokoranga twanyale ko batoko manyanga ningi kelia kegenderete ningi keli kebwenete gokorekana na boigo ningi kelia kerirete kendege kabage gokorekana je kurukwa Innocent Onyango asema mbibune yeiga na entebinga kyokoro kwa soberete ilitonyara ko batoko genda sobwamo tonyara ko batokoranga twanyara ko batogo segetana asema mbibune yeiga ni maite babe no kumochere kuruchinse mo chirichie border eli ya Kenya na Tanzania elia bokoligera libuna liyoko genda guchise banialia nimatenga bano mabaso ira somurubili boiga no kumakoli ego chotebanga ali Musaraba town nimateno bale
ontorare nkorigio kurunga jelia moko mora momontebelia sabere ta charu orora urukega iga nimanyete abange ba Bartholomeo nimayete Fred Morgan kamanyanga Charles Lwango mwalimu nobare na abanda abange bali bakonyara kwa bakonyora libaga bagocha basoba Colton Uto ilitwanyara kwa batoko genda sobwa mabuna nago tebiri nigogo ikaransa ilitobeto kumanyikolende tindi inche bweka sema mbia bono nimbwato yo minto toko banera somurubiryo yo TBT Manchito murigeria bno mtu Innocent agotebiri tukoria rero TBT Thursday kinga kisito kwenyoria bintu biria twabere tokora kurwa sama tukamagega gusebya bere bigokorekana igonga ano sesoro Manchito murigeria na nchitiga ngukwaninga bwakire ontebya no singa bwakire bya botame togotinga kakwa iguririo geria se nyumba yago nigo kumanyanga kinga gichicho kubuka ucha kwyarigane gwikirania emerobo yago seganga yagasuma bwago chekire igonga Manchito murigeria ano sesore na neto karibisha to kwarigania asomorobiri tobwen soko wakire tungende gusanga totebanie boigo tosemania sigita sendia itu namba yetu studio ngere 0788666308 marakabere 6 marakatano na trinere namba yo moyo asensemo ya Facebook Manchito murigeria emambia yabono nabago tunyororo ase ensemo ya Innocent Onyango naboigo asensemo ya ensoko digital asensemo ya YouTube no turi boigo mambia bono Manchito murigeria bokobeka ekerengerero kyago kera togotebo mwanchu murigeria sembambia bono okonyara ko bagotonyora somtandao ilitonyara ko batugukwana naye totebinga yoberete iliyotonyara ko batokogenda bwango nimatenga umusori w'esukuru kinsemo cyana akuru negati yabali basoire kisenje nchere TBT Diana namba kolengereringa litukulia lero to dedicate chitaike chichirabe chitaikangi sano ne moiga toko wanchira chisimi chimbale bale kuru kinsemo kiri chia Busia mbalo konyara bali Kisumu batotebi TBT bonki bakoinyora kiro mundu nabwate TBT yaye baroro bakoinyora matuka etire ebibali bare ko babagokora baroro bakoinyora ebintu biri byategete gokora chinga kiete bako bimisi bakora abantu bande mbakorete bantu mbale bali tibu neroro yare kogenda ya chikolisia ya ikamugondo ya mini geti ya utomurero bacha gusamba chibande gento yokanyorete Innocent Murigeria atimaitu sengwa samuriti chibando kwa bandi otebangango chiago sambore esuguli mwaka bogoli lakini korogota korogungu alenge famous matukalia muntu akwenda mugondo atebanga na arogotete chiane oito sabura ni chiabandi nandeli aba muibuli na bare kora abantu bare bali bakale mugondo yaya ndiri na samura bona bakorogota mbaro muntu ari kubugulia moro gosacha agekorolekana gakogenda kubaruani amaete bali na bakorogota boni kawanto korogota bali bado temangu ichi chikurusi kumugondo bacha bana cha chionsi pi babekuru bago babeka mukia masakarabo bagotebe chigo toborwa batukalia kale alengamaya bintu mbire byale nkororo no nyamboni gambaroro na barwekero ko batebe bintu binde biroro bagotebe mbire byale ngoro aba nandi Innocent kero kwa na TBT ebichagete ne naruche asomtandao naruche ne erumuiga erumu nabere ne nakiri abantu bayikiroro abandi barayira abandi barasisimi cyabo ngaboli ngani kikiyo kolekana ke bante byaya aya namatuka kale kero chikase mtu arengamo ne chianti ko ntotaracha kuligerera ni bobe namanyanga nanda ntongoligerera ni bakale bobe kyagera lirikale yarenge tofauti yake tibwikaini rero kwale konyora nga na mugoche mocha sobwa mu chikazen mawate balero nkumira na turasigete mwagenda mwarara siminchi ale nkoro lende chiri chikogera mu chiba district mu ikaransa simwe kwana rero mukumira no nese meeting kwanyoro ne chikazen chia uchia konyore sesimi bawo kwanera bawo kwaniga kiro muntu uchaka gutigara ne simi yayo babuno uri okolisi kurwa sesimi lirikale mware kugamba chi story mwabura ni nyarebe nga kibugi mabwa bete mwaira nagoche muina mwainyorania mwateba ni bintu buna byarenge yarenge beauty feeling nanda abantu likale nkomanya na barenge abarero tubamanyine nabantu batamanyine nabaro abanjoni gento kero Innocent nda misi asama tukari akale fyanda arabwate simendo rose murigeria ni TBT abwate tumayigusuka mutungo tebye TBT yane era nsoko TV bwakire bwakire mambia bono wakire nsoko TV bokete byango tokwanere mambia bono enara gukwana buna kwa mwatangasire imatuka ituritwa kinga gukaranga tuwenge chibando noroyo
orogio ta kumanywe Kwa yale kuwa tu orogio kwa weka iriko. Wakaranga chibando. Naende nkoro to yanga chibando ku mugondo kalso koro bata. Tuwako kwa rogotire kwa yana kwa goji kwa wanya. Kwa goreke besti go kwa goraga pira ka to ga kira ro ngege city. Inare miaka yetu akinete. yare miaga itu tu agi sana Leo ya kurukwe simba ya masese kurunya keburuni gaiga. ya kiburuni bantu biya bale Biya bantu wane biya wane nyaba wane biya innocent. biya bale turabatatu Eh, dakare libaga mambia bono turabatatu asante sana. ngogo kwani mambia bono turabatura Oingo kuonye na mambi ya ona iga. Onda kuonye masabiki Amite FM. Kisi Media. Buno moche moro ngora nsikisemba kurunyaisa. Kakai. Embruke gurumetembe matoro kebanisi. Mopasa wana sa muri mokaya guruke gogi. Na bana bari na kuru cheremia diuki charedi. okay Tino le Nairobi na Infinity. Apo de chiko raichane chons bigurwe komunia adibonsi asabeka na walira maiga mangi mone mambi ya bono. okay thank you so much Asante sana mwisho niwe. mbiye bono sana era nsoko bibwakire ensoko tibibwakire kagiteyo innocent nabo kunyara ko gwako mwanchito muri tigairorere nande kwaigure orogio gwa kumindoro lioro na karante bingo orogio no chenyongo kera yagatikire yari gutugutugo kurusi yari ngeseme ya mukili inga tingoiro kekebara yari kabage kurusi go yanyara kabage gutumika gukaranga chibanda rero muguru ke pan okay no yari utaba era nsoko tibibwakire ngage wagire wakire bya kamati nonde no nyango gaiga itongo no gaya emboni gante birine pani ringo tumia boni ga ya go kero rese chibija yakiri rende ninkero che mwaba bage kubekwa machi twanywa nero ronande nere free check chori asama chamaya agoteba gakuigu ng'ambaro gotete gakingoro gotakwa tingo itwa ene Gen Z buli bantu bari goitukare bari gwete getuse kiri kwajora abande bari bari kore tumugondo baje gusambura asante sana kama sana ona masabiki yenso konsipi na bakwanirie asobo chumura bwansipi bakoma dosi buyenso kadivi asante sana asante kama sana jobu nyazimi okay bia mno sana barura tambe sana asante sana bia mno sana mojo korona na kumoyuga kila kiata iwo nkwanera bona orori oyo monyo ngengaya agenda omutimo komoke kamati sawa asante asante sana kamati bia mno sana ai era nsoko TV bwakire nsoko TV bwakire nsoko TV bwakire Wakire hamanane. wakire bia ni muto kwa nere sema bia bono Wakire bia. ngoto kwa na nere tegerere simiti gago tegerere TV Toma chinyambeta. ngagi nyambetoge kwa bogire mawa wambiyere Kotoka koro mawa wagitweve. gitwebe mbiyere pasta karato kwanera pasta tiga tegerere TV Matuka yaka egarenga matuka maya. inki erio nyorete
Igarenga matukama ya. Naende ndoje none gatu akagire kuri sikyonda kare tu agakie twara kama nonyenge ti twabirya mabere. Ine timu iri yagakamere geti. Lakini mabera pastor. Mabera ya kero kwa kamera getinga yuko cha kuya Innocent yeka. Yangete bakubere geti. Twara nyanya none bisu twara alia. Bakanyenyeri bisu babwate chisese chinyinge sana bali gotara raje. Chubia bara zara pastor. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Era soko wakire. Pastor dabara inyora bakegoli baye. Yana na Innocent bwakira nsoko. Wakire ya Barnabas. Barnabas by the way. Barnabas tuwakiriranire sana umwana umingi. Era nsoko. Ndoko igwete. Bwakire yana no matoro kore. Bana basi maite kwanareire sana. Oh. Tiara la maite no eno kore gaki. Ni manyite. Tigare arara temara to tebi. Orogio. Ta ko banyor by the way. Bana basi tosikane. Wachirare. Ensio maambia machari ko beguliko oboli boko na koserwa. Anyway bwakire Innocent na Diana ensoko. Okay, tese. Bwakire buya dende ina ro TPT idonya Diana ta komanya no eno ro kule dende no nige sana no komanyite Diana. Diana ngenta manyete. Ero gwanchagiri. Amanyete ngaki bari ko package juice bande school. Gombu ya tigana nchenda tiganso iba bere TPT ndaro muga kara orense gongo nchiro yo romse. Ma mucho sibinike mutoke konge no mongira na ali on davi nga ko ndi akubaligererio okulkunga birisika mora onchiro yole baba. Kamota ibya soko ngubwatera gandebya soko ngubwatera uyaka mucho kolenga ku fake nyanga wako mnya kumubekera nsoko. Na muswatyo minto kurukure nchina ke muntu na masapi kionsi na yuka mate na eta bumbu ya mona masapi kian soko bijaka musabu. Asante sana Barnabas. Asante sana. Kwa igule Diana. Lakini lero Innocent. Lero Barnabas yaronchegiri. Aya, yari kwa bangane kwa twari gwaka. Igare kene iguru. Gakuburia umanyete gento gete no manyete gento gete. Pembwate yo morito ndamaya. Okay. Elen soko TV bwakire. Bwakire. Kirandi Dennis. Ngakidi. Biande. Musani onembu yara wensemo. Musani ugongaite ninche. Kirandi. Innocent bwakira ku studio. Ugakire uyu mwaro bitoka kikwabogire. Na bogire uya. Ayebono kurero kuiwire. Ayebono ngakurero turi musani. Ninche biko musani yoko. Ayebono tubosa ko kombrine. Taba so kombrine. Jene igure friends bakwanire. Lakini TBT yaye gako inyore juice bari ko beke bag bakwande school. Etibari ko beka ki. Juice. Juice kola goteba. Juice kora ya twari ko yiruka gosine super deep. Super deep tu igerete intu barabune juice kola baje to bagaikera. Intu igerete super deep. Ya ganto kari to ari ko gora siringi isana ono ka ari ko gorwa. Pa chagerete ka kabere juice ka chagerete siringi ange satoiga. Na alafu ne kuweka maji gosine ke buyuri tatane ke yima. Bona toko genda gosine ubogeni. Bona abana bali ni karasa kuchumuinali na metiringa kieli ntu agayikiranga asaba geni bale. Ebisuguti mbire byakawo ni weso moni. Yeso moni obusugutu buli bosini ni bole round. Ko bwate teni bobwa ene tajiri ekenyore ke gimasa abana bande bonzipi bakorange ni italiao. Kirandeni chinga kichingia. Ngoinyora linde na ibere to mongi no minto ino tididia 20. Aba ibina bange ndochi. Ko Ngamanya ko gende duka ko bole bisuguti bili. Okamanya gotoka. Omanye ne duka kamanya ko mbuga takantenga chibese chichi gotegara endo ole to yo ko chibese chichi endo ole to yo gotoma. 20 ometenga sinyuko irana. 20 bobu chinga kichiri yarenge noti nande yarenge million. Ngakiyoko iberibu. Ngakiyoko iberibu Kirandi Dennis.
omaetenga nywa maji kogendo keritingwe bambaka bono pako ogosinyo teyo moiboli ngana agura 20 bob aba ibi nabange barara kini ndembi ya mono watu wali kurusia bono chinga kitchen ali aba ibi bare kale tu ali kurusia bia baro Sara kana Dennis kurwa chiseme chada kuru pamoja thank you so much asogo swaso murobilia soko bakiri Diana kweguri itwa bwate boibi by that time mwari kurusia twali kurusia lakini siku hizo mwana ise kurusia bina intiga ngende akabese gatata ni maitara sakubeka koruna kire ni maitara sakubeka na mama ni manyete ni tana kurusia bono ebengana enda kurusia innocent tiakabomuya it's another case tiakabomuya omuyande yetire 24 maiga yechisa 12 bwa chumurigereri to Diana libagaga igara bago totebinga ngakiali kurusia tigatoga ndobo tibugo tokoirada tosoa sense meli ya mai asante sana Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chipetiri uratumie asigari nke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Ange mi 7 5. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni ya Nsoko gwikasiro yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria
bono nabo konyolibaga lya bene lyokora lya asegitesenieke asoriguri lya kibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchoria 0788 66 66 62. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko gose lwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boyekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika irigo kwanira ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro ime TV yawo nambe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bumugusi yegoro yeito ime Nsoko Nsoko yegoro yeito ime Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero mwanchu muligereri Nsoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa gulibaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi si chinse mo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyareko batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwegwa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret neranyareko bakoigwegwa mwanchu muligereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tunyareko batoko ireke gusi oro no mugusi anyareko bagakoigwegwa asenchera enkeranu chisemo chia Mombasa ntonyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta senigia Nsoko TV no gotuchiko batogokora ige korugeito tunyareko batogekora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo nyino mwanchu muligereri tunyareko batogokorareria okorarikwa nyagosira asenchera ebwenerete Nsoko TV oboroso bwomugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha mrna nabalibe chinguru elikwe manyabo na wataka kuchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Eye Nsoko TV, oboroso bumugusi.
ya asentunde ya kabere ni gotogoso asensemo ya mayatura kumanyiga tiari agendete kwenekiwa kurwa chisemo kuri ne butame tawatibanga ni gotokora chakera county ya Kisini county ya Nyamira twara kumanyinga wikira boniga ninkiri kigendete kwenekiwa nawe gotogo chakabene magiga yogo kiwa bosyo bwekigambiro ne kyombe gyo kurigya guse ye kurwani habo kurumi ye korkwanga ESCC asomo chibo gutumika asama mucho mwanjito muligeria yo butumiki obobe buyabisi nigo mona chebi no monene yabwe kigambiro gya Kisi Bernard Omansa amobwatukire yo kabiro monogeri webunge ya Kisi David Kombo nama mochae hotuguterware asibagi kerie kubwatuko nagoteba bunali chiko tiriabete rikubwatwa mwanjito muligeria tonyoro roboti rwasubwagare no musakito Petwell machine nigo yabo mweso monene gochaso yo kabiro monogeri bwebunge ya county ya Kisi Moske David Kombo yemega yikambero gya Kisi inse yomona chebi no monene Dr. Bernard Omansa kya mubwatukire Kombo oyegetuwa sikambere kyo ne kyombe gya ESCC asamo chebi butumikyo bwa bisi myaka ebere ya etire. Staff recruitment was guided by laid down procedures and national government guidelines. Omoske Kombo nigabwatetwe asinga yae memocho Nairobi na koretwa wikasi kambere kyo gya Kisi asaswerete na mocha yombarabale no mokonyi bomorikiwe bunge ya Kisi amachabono atuguterware mambier chikoria rero asoko borobo boisine gosireki nekyo. The Republic versus SG 2022, I find that the prosecution has failed to establish a prima facie case against either the first accused or the second accused. Pursuant to section 210 of the Criminal Procedure Code, I accordingly find that both accused persons have no case to answer and that are hereby acquitted of the charge. The cash paid be released to the depositors as prayed. Kao kwa nasama wachika mbere kyo Kisi asina chiyo nigomona chebina Dr. Omansa atebire na bwana mboyo wa isaine asama chayo bekiretwe na igokubwato kwa senseme yae David Kombo nigo akwandira na barikia mangana maya na kwiranira manambi ya soko mulwandira kubwa iki nekyo. All I can say is one, I want to thank my God. I thank God because the truth has at least been brought up. I want to thank my lawyers. The two lawyers did a wonderful job. They did a wonderful job by at least bringing it before the court that I've never and I will not want to commit any crime, let alone one which will give me any benefits. So this was a case brought up because of some people wanted me prosecuted, but God is God. Baiga senseme ya wakiri bae Omoske David Kombo wakura nere George Morara wakuma nere Andrew Kombo oyoro mwanoe nigo barokiri mogokobo asoko bwekinekyo na igoko gya kireka mbere kyo mnambuya asoko ro bwenda gocha so Moske Kombo. It is a victory for the legal team that has religiously and diligently prosecuted this matter. The evidence that was presented did not meet the threshold of convicting or finding Mzee to have a case to answer before a court of law. Trumped up judges, the evidential capacity, the documents that were presented did not link the former Speaker Mzee Kombo, or rather they did not bring him near the scene of the same crime that the anti-corruption alleged. He's one of the most humble people that I know. He's one of the most religious people that I know. Because I have lived with him, I have seen what he does. All this that was happening in court, which was started by ESCC. Kuripoteria Nsuko TV kurasika mbere kenagia Kisi nchenkuru kwa Petwell Machin. Chumuligeli ekine kina kyale kumubwatania David Kombo kulende kwegulenga nigo gya tugutere twale
tokagenda busio maega ye nyumba ya oboraro yeskuru ya secondary ya St Paul Sigonga kuya nigobono abo bisabe kyombe gia DCI baikire ase skuru ina gochakyo butuki kigima kwaneke egekorekyo no mukonyi bu mu county commissioner bwe county ya Kisii South umuspati okurunga Grace Auma asa aboroki wa batanu babire batigirwa chingoma nande bagatebanga abande asomo barobo bagenda takoba bakorekananga ningi kilikia bete korekana teatro igumo sakito Frida Kirubo buna abetega kwaligani oroboti orukurwa asensemeyo. Obotuko bogokira rero nige nyumba y'oboraro yeskuru ya secondary ya St Paul Sigonga yabage kuya kolengana no mukonyi bu mu county commissioner o Kisii South Grace Auma nigo aenekia aborokigwa babweterana nababwatani bokulimia omulero kurwa se county ya Nyamira na kweneke buna bayolimirie. Yeah, we are here following yesterday's arson. There was a dormitory that was partially burnt or set on fire, but the students managed to bring the fire down. The fire brigade from Nyamira was also here yesterday, and it is something that was manageable. So the students were able to settle and sleep, and this morning we are meeting here stakeholders because the parents were also interested to see whether their children were hurt or not. Voigo niga nekebuna aborokiwa kianda banyora chingoma nigo banyoro bogwenya na kuirana eskuru nonyana bo niga nekia obotukigo cha kigwa bene elyo kumanya ikikirerete omulero gotiboka. 7 casualties, 9. All the 9 were brought back. They went to the local dispensary here and they were treated and stable. They are all back in school. We are following on the arson. We are waiting. The DCI is on it, and we will soon get if it was electrical fault or it involved maybe a student or if there was an outsider. So that we leave it to the DCI. Abaiboli nigo bancherwa korora abana babo elyo kwenekia obulendi oboikiranu oboigo nigo batwara okuigwana asogokorege ikaro kya bene litkoria Jumatano eikigocha elyo gosonsora emichando So we have met the parents. They have come and they insisted on seeing their children. They have seen them and they are assured that they are safe. We have also assured them that all is well with us. We are taking charge. So we have agreed to have an AGM next week on Wednesday so that the parents can also share their grievances, if any. We have already heard from the students and they have all been addressed. Nigo bono baenekia korenta omorokyo monene omuya ase skuru eyo maiga yokoba asegeka kebwate omorokyo monene ntenenera. Today, we are also installing the new principal because there has been a while without a substantive principal. And maybe that is why there was the challenges. So we are sure this is the last time Igonga is burning. We have brought it to an end. So all the stakeholders are here. The board is here. The security team is here. The director, education and TSC are all present. So out of this, we are very sure we are going to get there. Kerubo Frida, Ensoko TV. Manjito muligeria tutigate asiskuru nigo nibo yesvesti nyinge ya yete asiskuru yaba muraya nyamache yogotoke bunge yaba basi county ya Kisii nero tukobo kera ali tsukurigoro maga yomorero gwatika meskuru na gusaliyo buraro hobomo obuobo kwimokia borokiwe 52 chinga kyabo iboli banyaliti bagwikirana asiskuru yo erikomanya gusabana babo biya barenge kuri ndo manjito muligeria nigo boigo abarayi kubeji skuru akurase county ya Kisii nabayiga baritenere bekisemi bakiranta se skuru yo asbatebire na kuboigo kugikiria egakore funeyo chinga kibosa kibwacha kiwe nabayigo bone kwenekya ribajyane bakumanya nikerete umuriro yo gotiboka ase skuru yo manchito muligiria no robot rwabetro kwaligana no musakita Polnari Sakama twaturaronyora subwagale ase skuru yiga yaba muri ya nyamache igiye gutuka se bunge yabo basi kaunti ya Kisii.
aiga nigo tukumerana negati ebintu ebibiyete bune meito ebitanda byokorarera chisanduki amo nebinde binge. Oburaro bwaiga bwabamura obubwayete nigo bokoimokia borokigwa 52 obuchinga kiboko yaniga borokigwa barenge birasime bagosoma. Abaibuli abo babwatu obwo bobonene nigo baikera nemambia ase skuru iyo eryakorora buna abana babo mbuya bare. Igo na ikire igaiga ese skuru ya Nyamache asa abana bagosoma paka n'abacukuru iyachiete ekababo bekwa patibaya etwanyora teri batu butukonge skuru yayire abaiboli twaboka mambi bunajo yo mabona ikasa 11 ekara twakire igaiga twarorera yo gukumya ebitabu gabiyete echisanduki chiyete chikaba yusuresi asumo basokano yonde tayo onyarte gakumia gusikonyora chingoma chinde chonsi chinga kya baibuli banyara bagokwanerwa na kogenda ase chinga cyabo asebo igobutukibwa cyakigwere komanyanki kererete omorero yugwateka Inkuripota irigeta Senigian Soko TV korwa se skuru yabamura ya Nyamache yugotoka se bunge ya Bubasi ekaunti ya Kisii ncherieta na Apollinaris akama Monchumurigeli no mulikito Apollinaris akama korwa se county ya Kisii na koigure bono tigatogenda busito swa sensemo ya siasa na oyo kabiro muwaziri bwa magana ya kerero ICT Eliud Owalo nigo bono nera araririe ganga yayo ichikurigyo burai bwense gwetera sekia migunga Progressive People's Party nigo litukurie igoro Monchumurigeli anyarita koba gago asiulia egango yae na nimono kanyara koba gakorokia ekiama kia yarachikoba gagotumika elikoba gakoranga ngo nyara koba kagochorwa Owalo nigatebire nigagochia koene kia bakenya komenya bale ase obugimubuya na ase kubeka oburayobya mulikyo litu Linet Nyambane nigikirenta somo yegoyo wogo chakigwa bwe esabali yo Owalo wetera sekia magia People's Progressive Party PPP I officially announce that I intend to seek the presidency of the Republic of Kenya on the People's Prosperity Party ticket. Gukwana maega yogosioria ekiamagia People's Prosperity Party Eliud Owalo oyo kabeire omwaziri o ICT otebire goika achekoba etebe asobochori borebosio ase amochire serikali na goteba nonye ense ya Kenya kebwate obosibore bwe byama ebinge nigo eserikali egendrete kubaunereria abakenya ase bari bakwamereria eserikali bakwenyora ase akongu Rebelled against despotism, corruption, misrule and systematic impoverishment. And this led to the reforms of the 1990s, which restored multi-party democracy. This is the transition from single-party dictatorship to multi-party democracy. And that was the second liberation. Yet 63 years after independence, good people, shared prosperity, freedom from want and dignity for all remains unfulfilled because equal prosperity is not in the interest of career politicians and their crony capitalist networks. Those who benefit from cheap labor, cheap raw materials, faulty value chains, and a disparate electorate will not surrender the status quo easily. A poor and disparate voter is also easier to divide
bribe, and manipulate, and to remove Kenyans from this yoke and shackles of poverty. Owalo nigo atebire ekiamekyo na kikirachikwa abakenya obosibore obwo batanya konyora ase egeka egetambe. The ideology of the party is distributive social democracy, that we need to facilitate equitable distribution of wealth for all Kenyans. Let us take wealth from the hands of a few select ruling elite and distribute it to the grassroots where the majority of Kenyans are. That is the ideology of the party. It just requires basic economics. Why is it that people don't have money in the pocket? It's because of a punitive taxation regime. We are dealing with a tax regime that does not recognize the level of disposable income of the people. You do not need to increase the level of taxes to raise more revenue. Nigo amochirie serikali ya Kenya Kwanza ase atebire yakabesire chisira chinyinge na chibese chyo nigo chigosirera ase emebuko y'abakurumi. The next thing that my government will address, good people, is the issue of debt. Public debt. Public debt, in my view, should not become the private pain for individual Kenyans. Today we are repaying debt, which was borrowed long time ago, perhaps by previous generations. Yet, if you do a proper soul searching, you may not lay your hands on any tangible benefits, tangible projects that have been financed by the public debt, the borrowed money, for the benefit of Kenyans. It goes into projects which are skewed to benefit a few individuals in power. And that is something that we must fix. So what do we need to do? Once elected as President of the Republic of Kenya, I will institute a forensic audit on all previous debt so that Kenyans can get to know who borrowed the money, what the money was utilized for, and whether or not that money was utilized for the good of all Kenyans. Today, we are dealing with a situation where somebody steals from the national government, then he runs to the countryside and now tells the people, I want to be governor, I want to be MP. These are not people who should be leaders anywhere. They should be candidates for committee maximum prison. Koripoteria Nsoko TV, erietariane Linet Nyambane. Tutete gukana mang'ana akoreka kiumbu amang'ana alio tukonyikiria na kurage biara bororo gochiase abasae ko tengana nali abetega gukorekana asense mu gusaso mu cyo kiumbu asekiria bagoteba bina abasae tibaba bagutumika asenchirembe nabono chinga kiyo musayo yo mabeteka gusiryo buguma bwae ase oboroso bwa siasa manjito murigeria turanyororo boturo asobagare tutete gukana mang'ana akoreka kiumbu amang'ana alio tukoyaragereria asirieta ria Yesu na kimagoteba igo ntutageti amang'ana alia yokuna kuburukania na gosegesa omogusi igo tumanyetikanete buna abantu bomorembe abantu bobomo abantu bamasikania manene nande twariganire karo yomo asogosanga asogosabere ense yeito na kubuga mono korento bomo asamalieta nengongoro kwa Honorable Ezekia Ogendia Arasa ninjolio yomo kurwanirire kirwe kyobo chumbe kya West Mogirango constituency abarayi baitege ntukio kanali kubasaba kitokwenda ase ground onde bwensi kero muntu nabwate party yae ago changia igo kero muntu gachira alia tigato mwali baga otegerera tomotegerere tali tugochaka kurigia bamura twachaka kufuruga ase mekutano igo nabasaye baminto tiga gotumeka senga kie tali erenga kie kwachorire gotumeka n'abantu aba asokororo koirube no bwate right yo gokani omonto yo mataina ango nsirie ore teri wiya korora omonto mine ga goiterigwa manyinga gosogo goiterio omonto mine amanyinga komoira bakarira bainse negento gete kyo bakongo sana igo basaye ba minte round yeye akitiga torandi omorembe tiga tutwale siasa cyo morembe ntotwara siasa cyokorwana cyo goitarania amanyinga nje father Evans Nyabwari mititi omusasiroti omwanene otenede parish yake kano nje muno musasiroti na minto twachire gaiga tore familia ya moya Nyasaye
no ngembali ba kuruta rige na abana banyasaye barenge ase okomenya kwabo sense mbuya to kana manganaria ekera manganaria gusaria familia oba gusi oba Nairobi oba Ndonsi igore se familia yamo ya Kenya rende robogima boyo mino na renda ebintu byaba mino ekyayo kuna kukurangirwa wakero yo mwito ngotara torekerase rero ntoro gusi mambi ndoro Mombasa mambi ntokare Eldoret nabo torasa robosani wa mambi nto Ndonsi stogotara elinde tosikane Chumulili togoswabona sensemo ye ward ya Tombe asendo chega igabago kwanera mungwana yo mugurunga Daniel Yorina oyobwateganga yokoliye kirugo kyo obwemsia sensemeyo n'abanyakenyoro bensemeyo ya Tombe nigo basokire nabatebanga samatuka mangi nigo babere bakubwatia barwanira bande okoboko kurwasi chi location chinde nanimona sibono banyara ko bagusaba banyara ko bakubwatesigwa ili komochora oyokurunga Daniel Orina njengoro ku Bernard no ibongerande ngero kurura asabantu babubuli na manga wodingima. One thing I want to tell them, asabantu bali batamanyi Daniel Orina is one person urwanerete ebintu bikorunga Village Polytechnic. I have practical examples mora chororo moro ebintu biroro aretete as an institution lakini karana igwetenga nkubuli ari chikura. I was very happy bintu byabakora tatagiti abantu babubuli unatuachire nkaga igare yaro kumwendozi more ready konyoro mugambi abakorere gas wanchira atakorere gas ekara tuachire kurara arigereri asaba gambia babara tugambire twarorire ngoyo minto Daniel narwa mwabo nandika torangiri tuchikomoa ikerogeke tiganya saa tokonye na nera mwe chinguru amwe neri baga erinde eri anyarko baga gutugambire gekogera Daniel asaba abantu bali baraba ororo nanda bakanyeku nero yomo igamagania lyonsi pia yu abantu bamanga konya batagete twanyorire nga nere oyomo obo sibalia bale bawo chikoborie biroge biga obabwete Tombe location intwanya gotwara murayo nde bwensi ogotoegerera ali ase county matukonsi pitu abere tokorugo chiase chi location ya chichinde chitobebekaine ono iga muna korutombega iga twamwire ase liogie elimo tosoki oyo minto oyomo mbiya mono soko ngali bageri nchendani Orina na ateba ndena ngo mu Clark Nyamira na bere myaka 12 na ndembwate experience kisa ine oswa mangana siasa ona na ateba rero na gira chuthiri ku public service wono siasa ngosoa mange yenta tokosoa insoko nyoro ko bwate siwa nimbwate gento kego suguma na bongo chenje ebintu biro chipara chiaro se tuka itana korosigwa njira nenchirosi amacha itakwa mesa kwa metona nenya macha mange ne bisima byonsi na biro bimbiro siborunge egento kenanyorekere kenene ebintu byeto kwa nyambike no ne budget umuntu gweba ko bibwati enere sinta to reri bageri ko twabigire nte budget na parliament ya Nyamira anaki bwati baka naro yakoriki yakorekanire njenda to gwasho bantu bamwanga kandi anyori baga bantu bamanga yukankore Wanjito murigeria tugusuka manyu tweni gabamenyi bagutoka imya Meroka iwodi ya Nyamaye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira besokire na gukwanira igoroje bare kurwensemeyo na kogenda guchia getali wetiro mochumbe bwensemeyo asibatebire mne pare yo nigo beteke koroswa kurenda sibabuliri abanyakonda kwenekya bunankubika bare Kenya nabigo emetaro asama cyara nyareka wetera iri pare yo enyareke gotigara kes bunero sirio Wanjito murigeria turarunyororo botiruo nabigo chinkwana cyabamenye kurwensemo ya Meroka wono amaje bunago jabuna jaja iga maja go jamange kurugora nabako nyanga nabako tole pare yega nan kwanyora para ya butokire bono ntuku kwanya ya sarikire na mbende igere nyerere mbaliko mbaye igoreti onyono gobwa na bayarenge buya epare yeirorwe egere erosigwe standard iri kwa epare kwanda korosigwa aiga West Mugirango twabere tukongainwa matuka mange sana igoro yepare ngango bekwirira mungo be lakini bone pare stiri ge yetwato muchando munge ekyara tebwate turene chinchiyo na boigo gekole mwenyerere etali standard boigo igona ale gotaka kuboria omochumbo ito elinde ko bago chibaumirana ne president elinda mo request ye pare ngaganye bire bono tukale go chandekana nere go tumia na to tumeka se biashara. First of all tunashukuru mjumbe kwa kutengeza barabara kwa maana hali yenye iko saizi na vile ilikuwa zamani haikuwa vizuri. Saizi angalau inapitika and
Asi ukiangalia is a very busy road, inatumika na wakaaji wengi, na the time ya soko watu wanatumia ni wengi. Wangepanua barabara, ndio wametusaidia kuweka karabati ya kupitisha maji, lakini wangepanua barabara hakika ingekuwa vizuri. Epale yaro mochumbe natokonya yekogera amanjare go mbura yare gotwa yakuchigari chakwama kuikera baka ekero gie Jumatano gari njiri gwita asengenjo ya manja ijire chipara akiroseti, lakini bona asengenjo ya ikire Nyasaye omororeire otoroira mabera batotandaseire para nande tugusaba Nyasaye amokonya nanda tubekire rami erinde para yaite tware biashara na intu twakore biashara twaterekana na matoke para bantu bakwenda Nyamusia bantu bakwenda Miruka erinde batobogoria bakwenda chisafari gona itobwate tusabe Nyasaye tokonya erinde nanda tuinyure abantu bagocha Miruka atoroserie para kwenda Nyamusia tubekire. Nikiangalia hii barabara so far kutoka hapo nyuma ilikuanga na tatishi. Wagonjwa watu walikufa kwenda hapa ndani sana. Unapata mgonjwa amegonjeka, hakuna gari inaweza pita, hakuna pikipiki inaweza enda hadi huko mwisho. Lakini sasa hivi imelimwa, naona karabati zimewekwa. Although hata kama zimewekwa, kuna hii mawe kwa side na hii barabara mitaro haijatengenezwa vizuri. Wachumuligereri tutigaritase ikibara bono mu MCA bwe godi yaitibo. Sebungia Bugirango North aselie tokurunga lame kyonyancha nigo bono nere agokeire mukyobekirwe ne county government ya Nyamira na ndimona sebira gitabye county yu bigendete kuri machibara aho hasenseme yu ya yeye ward na nigo anyarako bagotebaga nigati ya magendero ayu agendete ko bagakonekirwa senseme yu akora asengenjo ye ira na riereta abantu bane baitibo ngabatebina parende yonsi etarose tigu emiaka 10 ya etete ebembo kurati ebembo isanga ebembo nyakoni inje uno mwe musio ino ninche nteme elinde nyale ko bayekorera rero tuachakire wiki ye para ya kurunyaramba egende kebabe ende mpaka Buarani rero nabonde no mogoko bune pare iyo boni go endere kia busogioka no engo kote kunyara gutambuka para bona gote yanto baito buna abanyakoni ba minto na barierete ira bune pare yu kero na etoro mwande tino mwe musionye omo kansero nyerose tibueka no eri kuru Kenyatta akagambete injo mwe musie na achire ko baingo baroserie pare yu mpaka Buarani asengenjo mwabere mokorera mwanya koroseri gupare yu aseri tukoria rero epare yu ya erire bono mambie gento getigareti n'abantu bake bakoenda gutara bakora inspection barigereria sama karabati abwenete kobeku erinda abekwa makarabati nonyera iniemo oseibere erinde tuteme gutanga amaji tuganyeretie budget ya makarabati erinde pare yenyare kobabuya kero kurigereri n'abatebeti nakore chisoko 40 nande boniga na mentire chisoko 4 chire bonigo kondurigereri murigereri mwake bicha no mweshimwa chisoko abeka 4 chiakoriru bona ase bintu byonsi pintara achieve chipare budget yaera na achieve boni gana achakire chipara cha machineries na chigenderete moroche na remire para ya Enginda Catholic enderia morubi ende mpaka Nyasore eonjoke eso motingiri eso egari ngaite ngo yekora bare gochaka mambi buna mabutabete gagocha na achakire ya Enginda iteresi ende mpaka Itibo bade pare yu negendete ko bagraded na achakire para ya Matorora ende mpaka China Kapawa echikuomerana ne ya Nyasio eyagire digu ndambingi aba muraba na muroche bakore gasi engiya iga bakominyo kichigari bakore gasi no umukyure wali yachu Wanjitu murigeria tutigata county ya Nyamira nigo yokabeiro mukarani bwebunga ya Nyamira uyoro setiwe asenchira yobo tutukan Daniel Urina kaukwana meatombe na manga ibunga ya tutu masaba mie county yo holinani ga kwanerete okobutwa kwa monogerio mukoro bwebunga ya Nyamira enokwokero amono kurusuwa kwae abisi nganigo kwarenge wenchira erieta ikaranite nabo igenchira etabwatitiri chiko Mwanchito murigeria sensemo yokoriye kirogo kyobo gavana Nyamira mwakiri Victor Swanya nigatebetenga habagetutu mbabwate chikura chinyinge chokura county yo ya Nyamira turanyorobotirwo asobwagari asking for apologies Bugirango once. We have a problem there. We have never been appreciated in our that we are part of
Nyamira County. Tena mo wana rwanda wichiriki nyingi sana. Mosipiko itoro kwa kuokero akarwanda wichiriki nyingi sana. Ama girango gena mu accept that ama getutu are part of Nyamira County. Wanya mota keti kwa hiyo toeni baga tocho inikisi mata ale to bana wagetutu wa minto tawe wole kwene ito county ito watiga. Taribo. So that we feel appreciated, not marginalized. Ndio mwenye. Ndeko kuolina tena ndio ngenteka sidini yeko kwa MCA kwa manga. Now, Olina na yuwa nuchi. Olina hii Nwababe. Kitutu Masaba is the biggest constituency to Bwada in Kenya. Good to Bwada over 106,000 votes. To Ademi ya mwana minto, waige geruki ukogavana. Lakini baki mbisa na boka, baba namba ibere, namba isatu. Engero kule chabamo, chaba number 1. Aye principal, nzabere. Ngawala tigangi tena na kuboria, mwanje inue abantu bakitutu Masaba. Mwode ni nyoro montole omo, engero kyomo keletaga, babu lina banyole gasback. Babu kero, banyole miremu. Onye mo korabo, so korora. Wancho muligereri kurwa Kitutu Masaba bwase kwegule oyokuriya obo governor kurwa se county ya Nyamira yokurukunga wakili Swanya Victor no togikira mwali bwa mayase mambia bono Diana togotebyo muligereri nga ningo bono chitri chiteka isano maiga yense yamekera togendete kuyaliga ni togende sense miliende tuchikoba tukuligereri nara lialie ale asichi gazeti ase mambia bono. Eje Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Twaichanire kuraliukwa kwa Andrew Nyaboga Muturi igaru umwana onyagusirane mwili Muturi na Sara Kemto igaru mugaka bwa Elizabeth Obegi na Teresa Nyanchama mwanoye nyagusira Nyamurambo nyagusira Makumu nyagusira Miriam na nyagusira Elijah Umwenga Nise Jasper, Sara, Josephine, Gladys, abakuru kwa Ken, nyagusira Lilian, Tom, Fenora, Rahab, Isaiah, Miriam, Musa na Boigo Anne. Ngina Rume Eunice Nyarangi na Buoma Singombe. Gale Sokoro ya Jo, Moringo, abakuru kwa Elizabeth, Salome, Emily, John, Elias, abakuru kwa Abel, abakuru kwa Caroline, Ken, Yvonne, Eli, Alex, abakuru kwa Anne egatia bande. Sokoro ya Lisbel, Tamara, Joanna, Jean, Vio, Ella, Moturi na Boigo Malikia. Igaru yo mwabo nyagusira Nyarangi, nyagusira Oyugi, Esther, Milka, Hannah, nyagusira Agnes, nyagusira Mary, Jimmy, Zakar, Priscilla, Charles, Nyachae, Anam, Sara na Boigo Margaret. Wa mwabo abakuru kwa Singombe, abakuru kwa Nyamusi, abakuru kwa Osoro na abakuru kwa Guku. Gali moko yoye Mary, Joshua, Motanya, Grace na nyagusira bakubwatia. Daud, Daniel, Onsongo, Susana, Abuya, Esther, Ocharo, Nyaruli na Boigo Ogwora. Nise biara Lydia, Esther, James, George, Sam, Nora, Aska, nyagusira Julius na Boigo Jared. Ngolera ya nyagusira Mutuli, Bashau, Obonyo, Eunice, nyagusira Nyawachi, nyagusira Cecilia, nyagusira Ombui, Sibia, Mboga, Masita, Onduso, Nyandika na Boigo Recho. Omuberoye nigura rusigwe nkendu ya Shiron Kisi, Alamisi chitaliki 15 na machomutenyo yobu mwakoyo na kwaeniwa Ijuma chitaliki 15 ibiri chomutenyo yobu mwakoyo asenka yaye
Kijauri Nyansiongo Nyamira County. Ensoko TV nigo twatumire engora gucia siamati abairi n'abasandi banyagusira Andrew Nyaboga Moturi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya soko wikase yao. Kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba iliyagusi. Onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonjulia.
bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegitesenieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseri bwoko nene gosiriwa ne chinchira chekere twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwaso kurimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekebe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeketi bya kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabamwe nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Mensoko TV oboroso bumugusi ekoro yeito imeye Nsoko aye Nsoko ekoro yeito imeye Nsoko aye Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunaleo aye Nsoko mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aigano mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo buna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara ko batoko wa omugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwegwa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ore ase chinse mo Childoret nera nyara ko bakoigwegwa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba buna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tunyara ko batoko ireke gusi oro no mugusi anyara ko baga koigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyara ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyara ko baga koigwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Nsoko TV no gotochi ko batoko kora eke korugeito tunyara ko bakora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo minu mwancho muligereri tunyara ko batoko koraleria okorali kwa nyagosira asenjera ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwokera lituko bw'umugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi Mwanjito muligeria bigeta senige Nsoko TV mu rubine Nsoko bwakire tugendete gusanga naye mambya ya bono na boino nenga kiende gusentunde yende togoswa asensemo yekigaseti naro turakumanyanga wikirabo nigo mwanjito muligeria ninkirike gendete kwene kiwa kurenda Nsoko bakwane nigo mbate gazeti ya The Daily Nation na nene cyo kuteya subwagare ninki egazeti yego kwanera kureno yo minto Innocent Onyango karago tebya chi headlines chonsiri tukolia lero nabige mambya bono nga ninki kiwo kwanero mwanjito muligeria
mwanchumulirili na incha soko bako kwane gombwate gazeti ya The Standard December mbiabono uruchumugano urumutangani gabu nabo igo ase page yo mwelio igo baorogetie bicha yo bogosoli kurunga Kela ni Mbappe nabo igo yondo kurunga Akrif Hakimi nigo bachiko bakogosolia ase gosoli yo kulyo bunyangongo bokogenda ase nus finali yegekombe kia ubulyo bunyangongo bwinse World Cup mwanchumulirili ase mbiabono igo negati yalingo chikoba gokomanya ase nchira yo bwikiranu kulende tiga turachaka turaligereri narali ali are ase chigazeti na nemono ali atogotebanga mangana mamwe asema mbiabono tete koraligereria ase chigazeti chonsi nchakire egazeti ya The Daily Nation mwanchumulirili igaigango kwana bale igoro ye kiombe kia Ipra naboigo oyo renge omoteneri bwe kiombe kyo asebono bali bale gukora imirimo yaye bali gukora imirimo inse yaye bagotebekana banyare ko bagwetera makongu kubwatekana no gusira gwe chishiringi chimilioni 95 ne mumugano yo Diana Norachi ko bagagotebya nande no chiko bagokumanya no ruriyo yokorende mwanchumurigeri naboko bakogwesomera gaiganko kwanira bale ngakia abana babeire bakonyora amabaga gusaborokiwa banyora amabaga yo kugenda Asichi University how nande mono igoro ekera e commission area ekotenera abana buna bakogenda Asichi University bakobweterana na kusups abana banyartiko bakonyora amabaga buna bachikoba bakogenda Asichi University gazeti ya The Standard yasema mbiabono nige ebegetebi chagaiga yo munyanyimbo yomo oyo ogotebekana olengo mu CS kulenda kanyara koba gago keigwe kirugo nabo igo numuswati onde ore asigitanda Kenya gitali asagendete ko bagakorera ubugima bwaye maiga yo kurutwa kurwa ase nyumba yelirongo lya gatanda limo mwanchumuligeria ase gazeti ya The Standard na kibago kwanira gazeti ya Taifa Leo asema mbiabono niko bagokwana muvua ya pesa na miradi mwanchumuligeria chinsemo chul kalau niko bagoteba chibese niko chigendete Kongo korro nabo igo chira chogo kalerwa magendo nigo chigendete nkigendete chisemo chul kalau mwanchumuligeria ocholio bakebo chikoba bagokorekana asumurwa nelibwe kiama kia UDA akorekana konyora ebintu kurwa serikali abantu benseme yibanyolire metungie chigasi nabo igabande banyolire birariro nigo mwanchumuligeria batebanga abuo nembura ya chira egendete ko bakorekana n'ikibesi chikorekana chinyinge chikogenda sensemeyo yebunge olkalau gazeti ya The Star sema mbiabono niko bagokwa na big test for Musalia Weta in Sifuna Tawe Western Onslaught mwanchumulili bagokwanera kelikirebosyo kwa gochiase omuwaziri wa mangane chinse chisiko na ndebono olioteneta abawaziri kurunga Musalia Mudavadi na boigo mono galibwe bunge Wetangula na boigo ekirabagotebanga Sifuna boigo no governor o Trans Nzoia na Tembea bagenda tekwa bakora ekiombe kelike kogenda koleta kilie kurunga Tawe movement mwanchumuligeria siasa ya bosongo ya Kenya bose Western ya Kenya nigo mwanchumuligeria genda tekwa bagikoligeria igo se koligeria nigo bono sechibicha babekire ebicha ya Musalia Mudavadi na boigo nogelibwe bunge Moses Masika Wetangula na boigo se koligeria mo governor na Tembea na Sifuna bakoborekana kobekwa chibicha chiarorekane ko basekerengo kichirichire ngaine bagatebanga bono na buo the big names kurwa asorogongo ruwa Western ya Kenya gose bosongo ya Kenya na boigo ngokwa na bale igoro yogochorwa kwa borokiwa bali bachiko bakogenda Asichi University umwaka bw'ikirubere 25 asbagatebanga bono mwanchumuligeria nigabana banyarko babako Asichi University bakogenda nechi coast bachiko bagokora mwanchumuligeria nabo kunyarakoba kugwesomera na koranga ningi kilikere ase gazeti ya The Star toirane ase gazeti ya The People Daily aselingana lya boli mwamwe asema mbiabono bagokwanera are cabinet secretaries Ruto's new campaign machine goboli bale ine abawaziri bagakora imirimo ase serikali y'umweshimiwa William Ruto bona bagotumeka aso gukora siasa gaigani ndoche muwaziri bwamangana yebintu byanyancha naboigo obwagachibwe uchumi yanyancha okorunga Hassan Ali Joho nindo chumuwaziri bwendemero gaiga Alice Wahome naboigo nkara omuwaziri bwamangana yekerero William Kabogo nimboroche omuwaziri omuswati Rebecca Miano Nkamorali Kinyanjui Aden Duale Weekly Mambesa uparanya naboigo Geoffrey Ruku oliokuligelinga kia serikali yakora obokoreri bwaye nabo wesomera nakoranga ningi kilikegendete naboigo ase gazeti ya The People Daily ngokwa na bale rising urban population that is causing political threat in Kenya bagotebo mwanchumuligeria nigo ogukina kwa abamenyi b'emechie gose chinsemo ch'emechie menene bagenda takoba bakoretoko goserera limono kuchia ase enchera siasa gokorwa sense ya Kenya
wesomera na kumanyanga abantu abekera bako bagokina asomo barase mechie menene ngikeli babeire bagokora gochia ase siasa yense ya Kenya. Business Daily ringana limwe ba Wealth Investors Book 400 billion gains on a national security exchange mwancho muri goteba bali babwate kibese cyabo nigo banyara ko bakwerose liyo boita gwetani ki billion 40 ase keganche kya Nairobi security exchange mwancho muri nabo kuri lichibi cyagabo orenga mbara bibali bayibere bakoros kibese kera babekire kibese cyabo banyara ko bakoranga ngaki bakonyora ko bakonyolengeli yabo ayunaro alese gazeti ya Business Daily tatendigerelie kigazeti kurwa ase chinse kiri kitwetanene ingenda asense ya Tanzania gazeti ya Mwananchi asemambia bono ni bakoboliri bolio asomunu bwegeswali wata nini mwisho wa kauli za vitisho maandamano mwancho muliri wata bakurwa sense ya Tanzania niko bagenda takoba bakogosereligwa nabo igo mwancho muliri bakobolinga igo bakorolekana gotebigunga batete korobekana nabo igo banyara ko bakoyegwa chinkwana choko bawo ya Tanzania mbagende sebara mwancho muliri liswali nde bakoboligega ni swali linalogonga vichwa vya Watanzania wengi. Wachambuzi wanabainisha majawabu, washauri namna ya kuondokana na matanziko huo unajirudia kila mara. Mwancho muligeli na anamonege ntubagenda teko kwadera igoro yo okay kilibate banga serikali ya Tanzania nigegenda teko basiekera tebabasa koba bakogenda asekili kurukorobekana boyigongo kwana bale igoro yogo kina kwa magoli yo Konie Smith sense ya Tanzania wata bei ya saruji ya pa wazalishaji wataja viwango vipya. Mwancho muligeli wesomera na koranga ningi kere ase gazeti hiyo ya Mwananchi nabo igongo kwana bale ase gazeti ya The Citizen ine ya mwabo how long will business suffer from protest fears mwancho mulili bateba nigobono bonchole libogenda teko babo konyorugwa ko konene ekero ko gosereli gukorobekana go chiko bago korekana nabo igobona barabu go kwana bale igoro yogo kina kwa magoli wesimiti sense ya Tanzania ayo naro alese chigazeti na namona mangana momwe asemambia bono tiganda arachaka ne gazeti ya The Standard isbago kwanera untouchable cop ngokwana bale umunyanyimba utaranyara ko baga korera ukende gaiga ningo bago kwanera mwancho mulili bago tebanga nigo bono bwene bugedete ko bakoligwa kero muswatyo yomo agendete ko baga kurwanira ubugimba bwaye asegetanda Kenya gitali maega yuko sugumwa kurwa ase nyumba ye lirongo lya gatana limo aso umucho Nairobi gaiga ensemo ya Kasarani na bono nigatigarete ka korekana ko kweumia asigitanda Kenya gitali nabo igo ekira bagoteba umunya nyimbo yomo uyurenge asekiro kyo mu SS akanyara ko bagago ikigwa kurwa asekiro gekyo nakwira nigunse asikilia ko bwatanigwa n'obunywa maruwa mwancho muligeli nabono nigo bateba ngamatukane ekira etire temanyekane tia saberete nabo igo mwancho muligeli otebanga nigo bono bakintu keirere anyare ko bako bolinga abe kubyara ko bali bagoteba amabuli bunabetega korekana umugano uyo nkagerete litukuli goro Diana ntwayo somete se twaroche igoro yo muswati yo bunabetega kurutu kurunga Nicole Mondi nigali asigitanda kia enyagitali ya Kenyatta na nemono nigabetega kurutwa gochia insekuru wasegoro baigoro yeli irongo lya gatana limo no muswati yo moro munyanyimbo gurunga Agnes Ndanu mugano yo nolega iga naboigo aso okubwatanigwa nabali babwate chinguru nindo chega iga oyo kuruko mulikyo monene ase wizara yabasaye okurunga Jacob Fikirini nere ngote yabalinga olyo mulendio ye niganya tukabaga kwigolirwa aso gwakane bond ye chishiringi chiribwe 200 oise kuligero litukuligoro ntwaroche omwakili Danstan Omari naboigo tokarra naboigo mwakili onde balengenera bakanyara kaba bago kwanera igoro yo ege korkel kia betega korekana asbate betenga nigo mungwano lyo korukunga kuligindeli ta Sisli mwancho muligeli atagete komongenda Jacob Fikirini akagenda akamubwate shati naboigo bagate bagacha korekana kondole Starling yegali yaye entukirete akanyara ko bagakora sulisas kurende kwatebinda senchera yobwikirano Wanchito murigeria togo cha gazeti ya The Nation mugano munene buno yo mtu Innocent ya gukwanire niga gukwanira igoro yomo rayomo koro ipra wanchito murigeria gaiga togotebwa x ipra aigani goto kumanyibwo wanchito murigeria mugano yo nigora se page ya kane ne page ya gatano kero togokwanira igoro yomo rayo ya Samarieta Daniel Kipto
aiga nigo barenga se meeting ye mu manchito muri area kero tugukwanira iguru ya IPRA Energy and Petroleum Regulatory Authority aiga somuchi o Nairobi. Energy and Petroleum Regulatory Authority nere tugukwanira manchito muri area simono bagukwanira iguru y'umurayo yobo manchito muri nigo bagukwanira iguru y'abakora emirimo bo igobane abo bagotebani ngo bayiterete amange bakaba bakotebwa banyari bagwakana kibesirega igando che 96 million y'umanchito muri area 10 million emerongo kyanda na isano ne mogaiga asbago tokomanyigwanga nigo murayo yobo anyaretega kubwata bubane akabateye banyari bagwakana kibesecho kole nige tukiri bagotebwa manchito muri area nigo batebe tukunga nigo babwate litukeri lyoka banyare bakomenya oyo no mutinyo eto mutinyo gatano ne moyo mito Innocent ngendo keri bagukwanira kero babwate meeting bakorera buna banyare bakora ibintu byabo kaenda records bakanyoranga kibesengire kire missing ne kibese kire missing na banyare te bakogenda bagutwale meeting yabo manchito Molgeria eyerete ange ritskoligima bakaba bagukwanira igoro ye kibese kisirete kolende abakora emirimo yo na banyare te bagoteba nga kibese icyo nonye kisirete ntuntu abete tokobekwa ase enseme yemo yabisi tokaba tocha do manchito Molgeria bagoteba nga bakaruswa chianga bakaba bagoitu bakabekira ukishoki ya semenu baigo bagategwa ne amali yabo onsi babwate kene yonsi babwate abantu abo bane nigo bari kweneke buna kibese ico kunyara kire ikigo ikaba bagakore transfer kuri wasi account cyabo cyonsi nande bagategwa nga mbagane iri witness yo manchito Molgeria nigo babekire asiba bisire nekero gusabwe witness geminatinga egento kero go saini awasibale nteretu bakaba bago saini bakabwa tukamali abo manchito Molgeria kolende nigo bono enyorire asakong Mr. Daniel Kipto ekiagera nigo richiko ya muiriro manchito Molgeria ekiagera niga batebeti banyale bago kore transfer yekibese ico gochia ase kyombe gikorwa nga Tarita group no muganoro manega iga ntuchiko te yasobwa gari kuri no manchito Molgeria kana kwira asomugano go kwanera igoro yo murundi gari yomo asamalieta Julius Maina Kago oyo setyo bogima bwaye ritkoria 77 Julius Maina nigo tukomanyigwanga nigalenge egati yaba rundi ya kigali gose omurundi gari oyo olenge kobogolia abarayi bali ba opposition chinga kitiri cha 1991 tukomanyigwanga ekero bachagete 77 manchito Molgeria aigaso mucho Nairobi chisemo cha Kamkunji nseyo burayi bwaye omuske Daniel Arap Moi asekia ekiamekeria ekiamagia kanu nigalenge gati abali bali kubogolia egati abarayi bali ase abali barengo manchito Molgeria kurwanira chinga kecho eserikali yense ya Kenya na gutaka kurusya bokurumi nabaige gati ebintu biri batayite bikorerwa amauncholiye kwanchirwa buna babe bakotwara ebyababu yabo kolende ntuke bagokwanira manchito Molgeria Julius Maina Kago nigo bona siriyo bogima bwaye litsukeria 77 kalene miaka emeronge 5 na isano 75 years manchito Molgeria asibago teba nonyo siretyo bogima bwaye egati ebintu mbira nyarete gusaba kolende tanyarete gakubikirania ekemo kyabo no konywe chae nabo yokumerana no mugavana bwe county ya Siaya James Orengo oyo agotebanga nigale gokorega Siaya bya nande onyengiria bwateri bagali okumerana nere nigale komwa okoboko asemirime mya okora egati abali agatalire nabarobo manchito Molgeria tokomanywa no youth na gotebiri James Orengo masine muliro nabo igo Mr. Shikuku kolene nigasire tubogima bwaye nabige amate yaye nige goteba no mutorenge omuya nando anjete sana abantu bali bako tema kurwania serikali katote bukurania manchito Molgeria mbalia bakwamiriria serikali nakorrange serikali ngwikiraniere eganga yaye gusiga kole mirimo yaye byatima Innocent kera tugo kwanira Julius Maina Kago niga kweteritko lya 77 mate 77 ne bwate history yaye rero ni kitariki kyanda tugukwana kini babwate history ya bakwinyora bali babete bakurubikana kerense ya Kenya ariko bagikwirigerie gento ikuru kwebya mebinge nabo igo bagotebanga okwagacha demokrasia yense ya Kenya egati yabali bakwinyurwa no mugakukurunga Martin Shikuku Martin Shikuku igalengo mwana siasa yo mokuru wa chinsemo kiri cyabosongo ya Kenya Western Kenya na nigalenge egati yabajumbe bali babwate birengererie byabali guto bali gosoko mu baso yomo bamiririye serikali nabo igo kwara bakuru kiyoja cyabase bunge
matukali amagega akera bajumbe bari gutaka gukora ibintu byabo Diana rero of course twararwanira sa matanga na barabo of course ngwanda barenge public rallies bakwana lakini akera bagachire bunge nko igukwarenge bagukwana igento nande kianyara ko bagikuigwegunga nyarebe natebe gintu gitase bunge ego litukiriria saba ekera libakoira na mayaga bakoririgereria ndibwate ebinyori ebinge sana asana na bali babeira sense ya Kenya ngonye nkwarenge kanu tubwatie tikiti ende yonsi ukikoligeria oburayi bwense goso ukikoligeria kerogo kyobo jumbe goso bwa MCA rero nabo ogwangu ne kiama gya gisiasa okorere kwanda koligia na igento gikuruka independent bwetenenera karauli no bale bunge na independent tickets lakini rende gento kiri no sentinda tebe ekero konyora ng'egento ngire kwari kurwanira gusiri tukondire kwari kurwanira andi yaikakero kwaramenyire asobo ikobo bwense kwanyora ngari tukoriria na lia arengiria guri omwerio kagitenge ngire nere gukwanira maybe kera to kwanira loyalty nabaringo monto sigete sana side yae ntumbale banchete mata bagakambale paka bono iga otamu nganyi kurukanu patina bibia kale mwaga naroro konyoro chete kiamagete na mocha na binde byonsi pyago tebe nchentigalete asekani nikororande mugaka tulia tebere ne live member ye kiamagia kanu atebanga party leader yaye ebwerete kumurangiria gera onye bago kore majo manyanga yako genda guchi kirogo kwanira iguru ya matuka magega mwana siasa naro kurunga Makto igasire tubugima bwaye mwaka w'ikirubere 20 mwaka w'ikirubere na 15 nemo 2016 nabo igo umutinyu gatatu mutinyu 12 kolende kurwelio ase ebigambero nigo abatakanwa baswati bali batigetu bata maega yo mugako igosira nigo bagendete koba bakurwanirira enibo yaye baswati babire oyo makuru ku Mary no yo ndagaru ku Sophie boss bakuru nga Mary na Sophie to nigo bagendete koba bakurwanira ase ekigambero mwanchu mulire neli tukoligoro ase ekigambero kenene kyo omuchi Eldoret nigo babanyarta koba bakorekana kurwanirira amali ali abetega utigworo igento kibekire gaiga bagokwanira na mali ali abetega gutiga nabo igo abana bali babete bakoiburwa isiko yenyomo eyo ekera Makto konye atarenge na barugi baye igaiga gukwana bale ngaki babende bagendete ko bakurwanirira ubugima endemiro yaye iri cinse mucyo wazinigishu cinse mucyo nakuru Nandi Trans Nzoia asbagoteba enibo yaye berete aso mu rugyo yo mutangani okuru ku Mary agotebia tebeti umune chebi na Justin John Ingi Jigiti una nero bwenete koba gakonyole bintebyo mwanchu muligeli bwesomere ororenga ningi kiliye ko bagego kwanirwa igoro ya okurwanirira gosesiginyi ya mali Makto peji ya kabere boy gone bwato mugano ogukwanira igoro yo mobso yomo yobetega kulikwa ase county ya Nairobi ase gotebekana chiete akarosia degree yaye yarenge yo bolimo asabetega kungaini boigonera akanyara kabagagwa kubwa ini bwichi milioni 5 mwanchu mulioli bagoteba elianyole mirimo ase elishirikali ya Nairobi City Water and Sewerage Company asbagoteba mwanchu mulioli nigobona nyara kabagagwa kwa ebo ini bwichi milioni 5 kubwatekana kelio tebekana ganyara tekoba gakorosia degree certificate yo bolimo mungwano yo kurukunga William John Okanda nigabono aligerere tibosio uchikobaga kosibwa emyaka 3 onyetagwa kano boini obumwencho muligeli na namono asegotebekana ngani ganyara tekobaga kungainireli nigasometa se University of Nairobi nabo igakanyara kobaga kweroselia degree yo bolimo isekuligeli masakara isekubwati kusikoga iga Diana wakonyora abantu barosetia yo bolimo abantu mbali se serikali boniga okumurangelia tindi kurangelia italia muntu italia muntu lero mate mwarete aka kwa konyora muntu akuru ku Diana na ndoro ku D na buranyore Diana mate una gwakaleta matemu certificate ya monero eto muntu ndi naro kurangelia ku Diana iska kai tobwekanitia marieta gose mugwekanitia marieta ye mangana ye certificate online na mangana ye certificate nkwara na bago kwanera bagoteba batete kolete nchira ogocheke iri karumate yarenge nabo kwa ndoro sio beke features lakini boni gabaletire nchira go scan certificate yumanye go seneke nere go stelio bulimo lakini entongere ngole boli chi transcript chi kwa nechi college ngagiji chi chiakoro
ekio nagiagendete ko bagikurigereri go mwancho murigereri se page ya kabere gazeti ya The Standard boy gongo kwana bare igoro yense ya Buganda buna yatumire abo bisa bali babwate obumanyi bw'amangana yokurwa oburwalia gochia sense ya DRC Congo asibagate ababono muchando bwo burwaire bwa Ebola nigo bagendete ko babugukina ense ya Uganda boniga nigo yatumire aba nyagitari baya bachikoba bakogenda asense y'umwancho muriri bachikoba bagokonya kurwania nabo igo kurwalia se orogongorulia rukurukurwa mocha ya Democratic Republic of Congo mwancho muriri niba tabanga chinyagitari chinyinge nigo chianyale ko bachigwengeru nabarwaire nabo igo mwancho muriri batabanga aba nyagitari benseyo ya DRC Congo abande nigo baroleka nigo tebanga engeli yabutira bagigwikiranirwa nabo igwekera batebe imirimo yabukire na nigo batagete kogenda umugiro igo nabo gwesomera nabo koranga ningikiriye gende toro mwancho muriri ndo chega igo mu waziri uteneta mangana yobochenu kurwa sense ya Buganda Selieta Chris Boyamunzi agotebanga nigo tutagete koranga ngakitogonyara kabatogo konya kurwa bugwenia gochia sense yo ya DRC Congo bono ya igora a conversation yeliense ya Kenya atete korosia e quarantine yaye asoro gongorwa Laikipia na igora Innocent kertwa kwanete omugano uyo bagotebanga aschinse chiria chia chorogongorwa Africa chiabete chigwanchira ko beka chikara chikwarantine chiri gose chinsemo chiria chiabarwire bari baratoke n'uburere bari bwa Ebola bagotebanga DRC nigo yarenge entangani gwanchirana nonyensi ya Kenya rindi yanchiranire nandi katokanga oburwaire obuni go bwachakire tororo andi bukarandoro gonga gitenga nonyerende ensi ya Kenya yarenge kwagacha bagateba abantu balentu ororo wikira boni gantu bwatiro botiro ndironze akira nasomire igoro ya marwaire ya Diana bunago chakiwa marwaire on CP ga uchaka kurwa se chingiti chiro sana Ebola oche HIV AIDS virusi ebyarwete kurwa se egekondo muna bagateba abantu bali kuri nyameyo ekachenchiga ikaso mu biro bw'omonte ekachaka kabenchire ngam ngakia ya monde twatebe tigwe virusi byakiri bikuru kwa anthrax na biro byachakirete kurwa se chiombe Ebola yarabe ile taliri tangani lakini boniga ya okorekana nga yabetiri chingunchara sana sense ya DRC Congo lakini rende Innocent bado kero gotogote boburire boli mbole DRC bado na Africa nande Uganda okorra bwara kirakego kiaramba sigete emibaga yabo ngagite no nyebo no Kenya baraibeto mbaga ni rikurara kero tugukwanire emibaga nabako nyara abantu basoire DRC umate kero ko yeligelia se map ngagirete mu direct to barase ko ligie map ya ibeke DRC nige bebe kainene chinse mu na Rwanda nonye Buganda teliale mono kurwa DRC nonye nintunturiale mono se kuligerera Nairobi gaiga nabo konyora abakongo baroro bagukwanege Kongo barabumbaroro abakongo mani abange sana chinsana chire DRC Congo nense ya motogotebe seseniri sana ne resources chinyinge sana bali babwate metogo chatwaro kachi mahogany ichikorosia bintebia kerekole tutunda wakafanish ayo kuranda buyega kwarosi yaroleka n'ibintebia babwate madini alia bako akorosia electronics quantum na ebi nonyena magena ya mabera nko yuaroro nense bwate orosano oro nenekero kurwa chinse mo chia Kivu nabo gutara tambe sano chigoika omuchomo nene bwense ya DRC Congo na orosano rundo bwate chinyiti chinyinge cyoro sana timati wese bagachite bagachiyeka kurendo burwire bwa Ebola mwancho murigeri niko bagenda takobeke ko chekene kurwa senseyo kero Innocent okwanira abanyama bona ndendo chinga nonyena aba bagutara n'ichinyonyo maite tubane itora barigeri sana bano tobona serious note kero tokwanira abanyama noena bagutara ne chingoko kwanywa ibikondo mbira nawe nabera abo mutano bakwanete by the way omugano no rulinge okwanira igoro ya mungwano ulitogoteba badman uli bwichi chinyoni bare gotebe nchirelia kuragera ne chinkoko na kuragera ne bigongo ruga uragera ne chinyoni chinde chiro sana telingia bali babwato manyibwo bochenu nigo ba oboreire gento kere kyogo kumisana banje nabonda abo Innocent tigatorangangana no bosaga buri Nairobi kera botoko bokamambyo kuigo bukendo bororo gware mask ya nembwate ye choose
Naranero ro Innocent. Kagetininganirie yemo. Ekiombe kemo giachire bosio bw'ekegambero na nigo getagete abanogerie ebunge oyomo olese senate okuruku Amazon Jeva Kingi na boigolio otenete nere bunge nene umuske Moses Masika Wetangula abanyara koba bagosiekererwa asemesangere kanende yonsi ya kisiasa batige kwebwatani na magana ya kisiasa ekogera nigo barorekani kogenda sensemeyemo use kuligirige igo mwanchu muligirili nigo bagokwana ng'ekiombeke mugyo kwegerwa bwene bwa mwanya bantu nigo giachire ya milimani ikikigoro na ndimo nasibanyara ko bakomosoera Moses Masika Wetangula uyuro monagelibwe bunge na boigo olio kurunga Amazon Kingi asibagoteba nigo babunire ekatiba yense ya Kenya ekera bagendete ko bakororekana kumwakira campaign umuraibwense Dr. William Ruto nigo bono mwanchumulili batagiteka kigambero Kenya ko bagekurugo chikana ko batenenia tibanyara ko bakwibwatania asamangana kisiasa asibali mutagitego soma na boko nyara ko bakogwesomera se page ya 5 ya gazeti ya The Standard ilionyara ko bagokumanya Diana tumunyole tumo speaker ya muri ku Kenneth Marende Kenneth Marende utiatu kera serikali ya rosetiwe umwaka bw'ikirubere na isano na ibere egache karosigwe kurukwe coalition government siasa ili yareta telibere sense ya Kenya ngakiemo na igete ekere decision yaga neria korekane akaira no ni libaga yokwire ikiruge ikyo egere tibasa kore to mochanda sana tarorekane tukutwale nsemare kwegeme baka nonye ODM ya mwete yarwitelie talia egateba twabuga bungo wichiko twegerera agatoka gago ikaransa gatigatio balance wa speaker baitu boni gaba bikira maiso baba bikira maiso ngite Innocent nabo tokoraenda sumo tumuko tumane kwira na mwanjito murigeria ngo tebuna aboroki wali tukurigoro babete bakurangirwa university lakini ngento geri Innocent ndoche ibaga boroki bari kwirangeri mbaba range university mbaite tasamatemu lakini ngento kyo kumya bange baboni go ba ichuriti technical universities okay kwira ntoro mwanjito murigeria nyarike ngo tiyasubagare take mutokoraenda sumo tumuko Eye Nensoko TV uboroso bumugusi magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 chinchira chito chigekoro nigo chirasoko gose lwokonene gosiriwa chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boyekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro yeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabangi nabanyika Eligo kwanero ukwebugia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria Ramisi chinsayibere igoro imeye TV yawo nambe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bumugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko kibengia yakire ngumanga bunalero mwanchu muligereri Nsoko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa ulibaga na kunyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nsoko TV
nechikobwata ase chi county cheto ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo bune chiana kuru mwanchu muligereri elitonyare ko batoko wa Omugusii ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no Omugusii ore ase chinsemo Childoret nenyare ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba bune chinsemo chia Molo aliaso Omugusii yale enuletie tunyare ko batoko ireke Gusii oro no Omugusii anyare ko bagakoigwewa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio Omugusii nere anyare ko bagakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta senigia Soko TV no gotochi ko batogokora igekuru gyeito tunyare ko batogekora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo minu mwanchu muligereri tunyare ko batogokorareria okorari kwanya gusira asenjera ebwenerete Soko TV oboroso bw'Omugusii ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bw'Omugusii nigo bware gusirwa n'oboremi rikomera riburga risamura byonsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka y'Omugusii no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage ky'Omugusii nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no Omugusii kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye na Soko TV oboroso bw'Omugusii. Manjito muligeria bwegeta senigen Soko TV bono nigotogora swa asensemo yegisemi asitogukwanira igoro yaboro kiwa bali banyate bakora amatemo abo ase omwaka bw'ekirubere 2025 2025 muligeria candidates bali bakoreta amatemo abo yekirasi gikomena kabere biskuli igoro mbanyate bakorangirwa University kiri banyate bagoicherwa nabo igo chikosi kiri banyate bagoichoria kuri ne tukitokomanywa abaruki wabo nigo barengera 987,536 nege tukitokomanywa Manchito muligeria bali banyate bagoichoria ase University cheserikali nabo igo cyabanyene bali babete bagoichoria KMTC bali babete bagoichoria boigo chikosi cyabo cya school kiri Manchito muligeria chia vocational training osechiri chikobwa toka chikosi chia maoko Manchito muligeria korenda iganigo bagokwanira igoro yechu University chiria cheserikali babatanigo chire emeronge na isato nabo igo chiri cyabanyene 33 Manchito muligeria teba bali banyorete bakubekwa chi degree niwe baringi 202 133 bali banyate bagoichuria se KMTC Manchito muligeria nigo bali 28,246 bali banyate bagoichuria lichiko togokwanira Kenya School of Law nigo bali 500 bali banyate bagoichuria se college ya Kenya Utalii bali 765 bali bagochoina Manchito muligeria TTC courses nigo baringi 875 nega kero kwa na TTC courses Manchito muligeria nigo tukumanyirwa ngabange babo bali banyorete chi grade cyabo cyoko join go cyoko ngenda University nabego tukumanyirwa bali banyate bago SWAS private universities nigo bali 17,000 bali babete Manchito muligeria qualified lakini bakanyara bago ichoria asangao nigo balinge 8,915 innocent kero tukukwanira abana funsi gusaborokiwa bali bakorete amatemu aba 12 abana fusi aba almost 9,000 nigo barangere twego chia University okay lakini bakanyara bagwichira chi program cyabo asi school chitokoranga vocational training chi college okay nabago tukumanyiwa Manchito muligeria aborokiwa 3,000 mbabege tuandonsi lakini okoranga
asibanyate bakora bagoichoria mwanchito morigeria embanyate bagoichoria igonga mbairi chingaki banyare bagoichoria asentunde ya kabere awu mugano mwanchito morigeria ntaitiwe somera sobagalo gukwanira gento kyango kingeringa bono aboroki wabayigoira maiso barorirenga tari rasimo nyare gokogende university onyare gokwenyorere kusiria otagitira bogoichoria onyorere kurwa Asti College chito mwanchito morigeria no mugano ura gazeti ya Daily Nation page ya 5 na kabere ebicha ya Julius Sogamano eregagu asako bwatuka amachibwa bulitko ligoro kurene aiga nkwanira bali goro yekyombe kia UHC aiga mwanchito morigeria to kwana universal health coverage aiga otaragenda se mugano yo UHC okuligereria magana yobochenu natakandara aligereri n'incho mugano ule se page ya 5 alimo ye gazeti ya The Standard asbago kwanira igoro y'abana buna babete bakonyoramo bagakwenda ese university igen tongerega bagukwana ng'abana kiri busatu batanyarite ko babako apply course nonya abana aba bakanete kogenda se university kera batanyorete course kiri batagete asumu chandore ga igabono monene n'abana 51000 elibu 50 noyomo 51000 abana aba babugate kigrade chiko ba qualify ba apply bagende chikokora chikose kurende bana abo mbali kororekana ndonsi p negento gyo kumisana kurende nande gento nakero kinago keire gaiga TVET institutions abana abange bali batanyorete chikosi echi degree bali chiko bagokora bairanete bagagende se TVET bachiko apply diploma courses ekinegento kere ekiyasana se chisem na no mwana mwanchu muligeli nabo wesomere page 5 alimo ni maitese mambia bono abaiboli abange nabo igaborokia naborokiwa nigo bagendete ko bakuligelia sibali tutigarita samangana ichisemi umugano norega igukwanere guru yemirimo ya aborokia bali bakogenda kuligia emirimo chinse chisiko na nemono kurwa asense ya Kenya bagoteba abande nigo bono bakare ko munyore ebigocha aso batali konyara ko bakonyore emirimo kubwatekana na kiri batebanga amabaganare akorokinga bataqualified tibuya aso chokora chigas chinse chisiko kurendega yangote abari nginse ya Kenya negatie chinse chiria ekera aborokia gosonde bwensi ubwate chisemi chinse ya Kenya aho chiko bagakorigie emirimo kurwa chinse chisiko akonyara ko bagakwa gwinte iguru kwe priority ntanga ni chiskuru cha senior school na chiro chingo kwana chire nigo bono mwancho muligereri bagatebanga aborokia bagendete kubura asemirime libako babagosobi bagatebanga senior schools hit by shortage of tutors for new subjects igaiga ngukwana bare ngaki abana bali baso grade ye 10 aboroki babwente ko babako basomi asomuri yo muyokuru nga competence based education bagendete ko bago care somo barona bwe somera orore anemono asimangana bagoteba bunali ya marine sciences umete asamangana Diana bagosomera emirimo nere babwente ko bagosomera buna bono marine sciences yani basomere obo science bwe chinyanja kumanyanga nkikilia kolekana mangana yukoruba fisheries and technology mangana yobogendi chindege bagoteba aviation studies ichibwato muchando nabo igo performing arts media technology mangana yekerero negati ya amasomali bagoteba ataranyora aborokia tigandara tigira Diana nabono kwira no teba mangana universal healthcare kero mwanchito murgeto kwanera universal health coverage aigani go bagukwanira igoro je wizara yobochenu asibagotebanga abange babo wikira boni gati ba contract banyara bago sign korende nigo bagotebanga nigo chiabete chi expire mutinyo yo eto mwanchito murgere gatano nemo korende nigo basabire serikali nabo igo nigo bayimuchiriye serikali ne serikali ye county asogutabwatoka chi contract chi banyara bago sign korende nigo batebire nigo baguchikoenda somogiro asamatuko yechi kibere matuko 18 mwanchito murigeria mbake serikali nabiga serikali yechi county ya wizara yobochanu yabwatukire chi contract chibanyara bagusainiga tukeri basabire na serikali goswana ni libanyara bakubwatuka korenero chigaiga wetera ase budget yabetege kwani mwanchito murigeria ne committee ya senate bagotebanganirwa baganyite kibasinyari chikubwatukwa ilibanyare bakwewa chi contract yigento tukeri batebirenganirwa bagendete no nyabo wikirana asemirime yabo nabo gwesomera asobwagale mugana nawo te yumwanchito murigeri wa page ya 4 page ya 5 ogukwanira umwobisoyo mukuru kwa Daniel Kipto haiga mwanchito murigeri nigo nawo tebinga aba kwali emirimo baye bane nigo abetega kubabeka aserumwe yemo asago kolegasi ya mwanchito murigeri akabatebinga nigo bagane iri barukibese kire 92 million cyo atebetenga nigo cyanyare kigo sira gusyanya kigo tume kubobe
kero batwara committee omwanchito muri use meeting banyale bakurigeria record cyabo bunachire egatoka nga abayomo bona betika wesoki agakwanirwa buna banyalite bagusiekerwa bakaba bagotebwa nga kusiria baringa magimabo negatie bintu bya bagoteba gaigo mwanchito murigeria neri banyalite baguchandwa ase banyalite bagusiekerwa nabego gufosiwa babe bagusign chi contract eri banyale bakubwatuka chibese echo omokori obo obusomo orio bateneto mwanchito murigeria anyalite kagutumeka bube nabo gwesomera asobagaro mwanchito murigeria mugano yo nora se page ya 4 ne page ya 5 ngaite innocent no kuratigera gagu ema gosetikana kwarero mugano ra ase gazeti ya Daily Nation page ya 10 okwanera igoro omwanchito murigeria lina mwananchi nabo igoro ya baria bakwamiria serikali ebarayibari bakwamiria serikali aiga gwetera senkwana ya Irungu Kangata yoro mugavana be county ya Murango mwanchito murigeria nigagotebanga ekwo boniga abarayibaria baninda mwananchi enchira babeire bagokora itaro yabo naboigo abarayibaria ba United Opposition nigekoro kyanga tibariamo mwanchito murigeria tukiri batebire bono nigo babigeta magoro kabere bamaitias bakunyara bagotenna negati aba muri tabo no liga igo mwanchito murigeria bagokwanira ligati gashagwa uyu nero gotebanga nataitate na sobra ibogo chaigati abarayibande bagoteba boigo bataite basirane kuri no mwanchito murigeria gobo mochibare boigo wikira bonige gento kirikeire batarachora umurayuri arabeka kwirukia ebendera gento kiri bagoteba kera kere rina mwananchi bataito murai nabego kire kiama nigo gitaite gasokyo murayobo gento gekorokia ngati babwati obomo lieta ndira taka gutumika sigisongo bagoteba onye gokoro lyokyo manye muliro noro where there is smoke there is fire tokorora lyokyo nye muliro tuyu na maine ase egazeti ya The Standard and Daily Nation baire chinga kisana kulikemegano ekikenda tase bali bakwirukanga United Opposition bagoteba liumana nigo lirororo na ekira bagendete ko bagusugumana banyara ko bakurwa elieta uchikoba kakwiruke bendera yokuryo burayi bwense ase bali bakurukwa ba pundits gose bali bakunyara ko bakurwa ibirengere bya basamangana gesiasa niyo batebanga nigo oko nyorwa kwabo bagendete ko bakobeka gose endete ko nekigwa gutarwe lieta lyo chiko bagakurwanira ikiruge ikikyo burayi bwense na Dr. William Ruto ekoro kinga negenteke muge koro kinga liberera lyage siasa nigo liroro nindo chege gachingwana kibwataniri entangania ya moneyo uyo kabeire umuteneri bwili chikasense yense ya Kenya na boygo mu waziri okurukunga gaiga Adam Turi ngotebe kanale nga nigarorekana asa maiso ogukwananga ere niga kuchikobaga komoko Dr. Steven Kalonzo Musyoka aigango kwana bali igoro ya Rigathi Gachagua ngaki akonyara koba gakora nere siasa yaye asobo mubwo nebirengere byaye asikiri batebanga liberera nigo liroro aigese bicha nigo babete Kalonzo Musyoka boigo bakamubeka Fred Matiang'i koba asebiche na bakonyara koba okurigere ligaiga ase egazeti ya The Standard page ya gatano kaberekera tukwa na mangana ya siasa. Handling of Olkalau by-election puts 2027 poll at risk, says Nyoro Mwancho Murigerali. Aigango kwa nabalenga ngaki chikampeni chigende tabantu ndo chibanyoli rogaiga indo chabantu banyole chigasilinda naboigo amabuli amanaku boli goigoro ya amachiko yo waka chikura chikampeni naboigo Mwancho Murigerali asbaga tebanga chinsemo chi Olkalau abantu barolekane bwate chi matrix nani chi matrix chi chibwate brand usekoligelie se gazeti chirikiringa GOK te koba Gladys umweli kemunto yaya umanyete GOK ngiminete GOK yento maite GIOKA okay lakini kerato kwanira Innocent omugano yo na rondo chigaiga gazeti ya Daily Nation batebanga nigo chibesa chigwite kabunembura asense media ya Olikalau yento kirba bateba igo bot na chio bwato mbwabete boko bwato kwe bikoro to nebintu bino Mwanchito Murigeria tukirba tebre kurwasi semo chiria chia Olikalau Mwanchito Murigeria mbabwate ikandete makuru agaigo kwa Kamau Ngoto kurwasi kya makirigia DCP
nabo igo UDA ne bwate mchina nyaga kintu kenaroche egatia bara intaba kwana marieta bagote y'abantu baria ba Orikalau Innocent kabara mochole mchina utumetuse mchina use mchina kabara mochoro muraikuru asiki amakiriki ya UDA mbagende parliament bari oboke na mabere Jinsaibere chiabona mambia tochwe karansa nabangi na gaigase panel ye toto chikoba tugukwana igoro ya siasa promises baigure bune biyombe bono konyora chair lady na lyo tutara kuana kende chair lady tutanga na masabo tutara kora kende chair lady kora kuana chikura chikoera chair lady nayo utigara ne lietenjo abangi na baro bagatebi go kwalie tugatuye botali etikende bosi esiga nigarangirigwa abega chikoerera bosi wike gambero ingie kogera tara mubeka biara umuteneri w'igetaseni kia Royal Media ibitaseni bya Royal Media yo kurukwesike mashari na ndoro umuteneri bwe company ya Direct Line Assurance nigo mwanchumuri bawo kwanere igoro yeliyo mana ligendere tomate Direct Line igoraire arori ko nganya ngororo onye gutete kumanya ya bwatelibirira ne company ya Direct Line ya mangana insurance na bugwe somera ororenga kyo umunachebi na ukurunga Francis Gikonyo anyara tukoba gagobeterelyo mu bisa ukuruko mu CS anyara ko batebangiye geko aratara mu bika byara asikiri batebanga niga kwamba kororekana tari kuigwera machiko yeke gambera ningo tari kuigwera no mwenyene ebitaseni bya Royal Media Services nabo igo uyo kubwatani gumwanchumuligereri ne company ya Direct Assurance yutenete amangane yo kuru insurance na mangara se chigazeti nabo gwesomera nabo igo nabo kunyara kwa bako gwesomera se chipechi cyo mwelyo ororenga ngaki chitimu chigendete kuyarigania bosi weke minano kyo chikorwanera obunyangongo bwense aiga sitokuligereri ubutitukulia rero Kellen Mbabe na Hakimi abo barabasani kulenderero koigwa umurikyo ito Dan Suarez omwaga tabangi Lisa Seliso uchikoba bali bakumerana Atlas Lions gose Les Blues ogo support chitimu echonsi nechi ya Africa France yere Europe rekini ngote badechi ya Africa aiga bagotebe ndo but Morocco no mbegete bet ndoche gamba begete buna quarter final sigo chiko cheswa litskoria rero mbete France na Morocco 11 pm litskoria ankyo Spain na bego Belgium chinsa ikomi chinsa inye chiabutuko litskoria Sunday Norway na bego England sasta yabutuko Argentina na Switzerland mbabegete chinsa ikomi chiamambia kore nege tukirwa tebagiga Innocent endoto ya Africa ya very shattered tel shattered ni ndoche ga Morocco nabo igo ni ndoche France bagote ba last minute mistakes mambi no nganchere nyorwe gas mambi nabo ngwachira easy ya kukosa wancho muligereri tiga Diana aratoira samangana ye university ya Tangaza aratotebi bachakire kubwatie bieti rero mbibwate chi barcode bago screen igogende school wasome taliri kale kwa gachire kwa roskurwa orochero kurukwa na baine ndajoro kwa Innocent lakini manyanga boniga ebinte wika bikorbos giasio kwikiagara karago chigo kuna gari no chenjeri bago tebange bidole akogenda kwa beke bidora sebengi bona bonerere gonga e certificate ya enga yere uko kuna gari aso mtandao onye terigo chane tro chia kolente mangana mao iyo konyorero seiri roche matari moncho muligereri university ya Tangaza sebambia bono ni gete ko bage ukorariria nchiro kunyara ko bago kogenda konyora chisemi kira kwa masakarari yo bwikiranu ngeliyo chikobaga osoma se university yo moncho muligereri nabo gokora a course ya masters nabo igo okore a program ya PhD nabo igo okore a undergraduate program osonyore degree yago nabo ige diploma moncho muligereri negatie chi university chiri chianyarete ko bachikonyora libagali uko ira abana se umurobeli uri kusups na ndonye go gutuka asa abana baliye chiri bwe 50 no yomo 51000 bataranyolese bagochia igatangaza nabo kunyara ko bawe kwenyore kosio chikobago gokora gati yali bako bagosomi gosomi barubu galimu gosomi baramangana yo edini geko gerense yatomenyete ne chinga kichyo moelio naro neta kironyore obumanyi bondo mwancho muri gosomi baramangana counseling niche course chinde chinyinge nabo kunyara ko bagoko gendoro ase a university Diana tigato tebi asoko banyora asumtandao Manchito Murigeria skuru ya Tangaza no ebegete website yabo www.co.ke Manchito Murigeria
boigomba bwate email yabo iyo kunyara go kubeka ngana yago ekosirio tagite iro nyari ko kwana na barubu manchito murigeria boigo chinamba cyabo nigo kirenye nabo kunyara ko gusanga na barabu iro nyare go kwemanya go sigo kwana na barubu manchito murigeria sobwagare na kwemanya iro nyari ko sirio tagite nabo ogosoma oboraria okora mangana echisemi okora mangana a counseling nabo igo onyara ko bagokora mangana aria kurukunga ya hospitality ase university ya Tangaza twakwanire Tangaza tigatogende ase chikatuni ase mambia bono buna nago tebiri chinsa ibirekere chiabere bono mambia nimbwa tabageni nabo igo nigo bara abasubati abababa bali bakoba bakora ebyumbe ao na namono kera siasa yekire nabo ko igunga chair lady ntoramora secretary ntoramora gaiga twakora siasa n'uroche ayagende tol kalau bantu nigo babwate metungi echigas batotebinga kisiasa goche aba asenchire bukene page 12 ya gazeti ya The Standard nekyombe gia FIFA kebekire gabu nabo igo nindoche nyaro yaye bagotebo mubuko nororo FIFA the FIFA World Cup aiga ngukwada bali igoro yechibese FIFA World Cup wild nigento kyoro sanu mwanchu muligeli fair play na liriko likura kiri bagateba nga teyo yanyinyolia Diana mo coach with team ya Egypt Hosman kere timu ya yaruse tigoro yage tuchigolisa to ase chigolibere na nigo yatanga ina ase chinga kichintambe sana ego seke kige tambe gwikireta ikaye 50 nomo Egypt nigo yabige toko goroko masoko genda ase chitimu isano isato chingiya kurende bagoteba ngwe gosorie yekira yagoseretigwe mo coach yuga akorera sana nga kwamba kororekana FIFA nigeta gitari Argentina na inde ire bunyangongo Argentina nere bwate Lionel Messi mwancho muligereri katuni yunche na interpreted on that level katuni ya The Daily Nation manjito muligeria nero no iregagu ere gotebanga Conrad to also seek power chisoketi chino chiriga innocent nabo chiro chegagwo manjito muligeria huyo regagu innocent ro cheningo kera twara se gazeti ago kwanera igoro ya Linda Mwananchi Edwin Sifuna no aregagu metu soketi chichira moe chishok Might was Sifuna lakini nche kieni kwa machikubwe kan Conrad to also seek power otebe kanere ngabono nere talia wichikobaga ko ganyomo ntamo connectelio mulero you want to connect erebieka monyane okay siasa ya chakira siasa boigo ni bwata mangi na bana bae ba siasa tuachakire kubarara chetire chitaga 10 maiga echinsa ibere ase mambia bono mwancho muligereri uraraga tebia ase mambia bono kwikaransa tule n'abaswati banyare ko babago kwanere lyogiri yabo na namono chinga kichi na butokorangeri n'agatebi chair lady ngwa mubuli nga itoko genda kobulia secretary nga yaga tebi togo chi munyakiro gomoliki nabo igo kwa buli nga ngwa kwana na mama kanisa chikura chikoera walaye mama kanisa simyage kubwatwa bateba chikoge chikoge yatakolea Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Nugate betri uratumia segari ebetri uguchamo ugakua ebetri chinga kichonzi ebenga kirimira gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigi asingichao nigo tokorosia koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ibasi no nyaneli kurukuru Tobacco
ukipitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate kikere kore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi. Twakirisime namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatale ichyobutindu. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni ya soko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeketi bya kwene kingangwe esomyo oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabo igabanga nabanyika
irigukwanira ukweboyia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero mwanchu muligereri Nsoko TV egeta sena Mbeye mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda asibali bale chinsemo chire isiko yagusi sichinsemo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nera nyara kwa koigwewa mwanchu muligereri ntonyare kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinsemo chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tunyare kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyare kwa bagako iwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare kwa batoko ikoro nerio mugusi nere anyare kwa bagako iwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta senigia Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke korugia ito tunyare kwa batoko kora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwatu muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyara kwa batogo koraleria okoralikuwa nyagosira asenchira ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bw'umugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka y'umugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomubusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi.